Malco, de Gastón Suárez. Una tarde de invierno, el Malco volaba serena majestuosamente bajo el domo azul acerado del cielo. Sus alas vibrantes como alfanjes cortaban el aire con un rumor leve, y su plumaje terso y aceitoso tornasolaba con los rayos moribundos del sol. Hacía poco que se había alimentado y se sentía saludable, pleno de energías, poseído de un gozo íntimo al describir sus amplios círculos que le permitían otear, más por curiosidad que por necesidad, una extensa área de sus dominios. Abajo, las primeras sombras acentuaban los desniveles y oquedades de la pampa, y un silencio de somnolencia parecía aumentar su sosiego. Pero cuando el sol acabó de hundirse en el poniente, un viento alocado comenzó a remolinear y a correr alborotado arbustos y pajonales, y la tarde de improviso se vistió de ceniza. Entonces el Malco echó una despaciosa mirada a los 4 puntos cardinales, y al verse solo en toda la vastedad de su ámbito, sintió por primera vez crecer y crecer oprimente, lacerante, un malestar indefinible en la oscuridad de su conciencia. Siguió volando, empero hasta que la gris tonalidad del cielo, la escasa visibilidad y su grave melancolía lo obligaron a girar en redondo y dirigirse a su refugio. Allí, sentado sobre su roca alicaído, con la cabeza hundida en el pecho, se quedó por largas horas ensimismado, tratando quién sabe de comprender las causas de su malestar. Esa noche, la tristeza que la agobiaba se acrecentó con los vientos sibilantes, impetuosos de los ventisqueros, y con la ínfima luna que alumbraba débilmente desde el firmamento sombrío. Fue noche de angustias, de dolorosos desgarramientos para el joven cóndor, noche larga, de lucha denodada en la que el tiempo urgía y reclamaba los frutos de la vida. Cerca del amanecer, los intensos y ardientes requerimientos de su sangre le hicieron entrever brumosas confusamente la tremenda soledad de su vida, y poco a poco, como si la tenue luz hubiera despejado sus dudas, fue fortaleciendo su decisión de abandonar para siempre sus querencias. Cuando los primeros rayos del sol tramontaron las cumbres nevadas y tornaron la mañana fresca y radiante, el Malco, intempestiva, violentamente, se lanzó a los aires. Presuroso por ganar nuevos horizontes, enhiesta la cabeza, dio varias vueltas sobre su montaña como un acto de despedida. Luego, seguro, veloz, se lanzó en línea recta hacia el oriente. Su insofrenable decisión de salir de ese círculo en el que sus días se resolvían solo en volar y buscar comida, su creciente ansiedad por descubrir otros mundos, pero sobre todo su enorme vitalidad, le hicieron imprimir a su vuelo velocidad y altitud desacostumbradas. Tenso, vibrante, rumoroso, siguiendo un favorable corredor de aire, pronto abandonó los lindes de sus dominios y penetró en tierras extrañas. Desde la inmensidad del cielo, convertido en un punto minúsculo, fue contemplando con ánimo exaltado la grandiosa fisonomía del altiplano. La ondulante llanura, jaspeada de verdes pálidos, ocres y bermejos, se extendía imponente, vertiginosa, hasta contenerse en la lejanía contra montañas azules, cárdenas, plúmbeas, de frentes romas, que hacían más pronunciado el contraste con las moles de la cordillera.
cuyos cascos nevados parecían recibir una constante adoración de las nubes. El malco, con el rostro agradablemente latigueado por la brisa, volaba con un íntimo sentimiento de poderío. Después de recorrer kilómetros y kilómetros de una serranía azulenca y áspera, de improviso se presentó a sus ávidos ojos el contorno irregular de la parte sur del lago Titicaca. Y enseguida todo un mundo nuevo concentró su atención y llenó su ánimo de emociones nuevas. Mirando intrigado las balsas de totora y las lanchas que surcaban las aguas azules coruscantes del lago sagrado de los incas, el humo de las casas, los sembradíos, los animales, los vehículos, los seres humanos, cuya vestimenta coloreaba la opacidad del paisaje, los árboles y las banderas, observando, en fin, seres y cosas que jamás había conocido, quedó por unos segundos como encandilado. Fuertemente impresionado, cambió la dirección de su vuelo y se puso a dar vueltas inocentemente sobre una pequeña escena en la que se suscitó un desordenado movimiento. Ignoraba que el ladrido de los perros y los gritos estridentes que llegaban nítidamente a sus oídos se debían a su presencia. Solo cuando oyó un sordo estampido y algo sibilante pasó cerca suyo, advirtió el peligro. Con una brusca torsión de sus alas, salió tangencialmente de su vuelo circular y se alejó al ligero, asustado, contrariado ante la primera abierta, hostil manifestación del mundo en que empezaba a conocer. Pero su ánimo volvió a serenarse cuando dejó el lago atrás y alcanzó a media hora más tarde las primeras estribaciones de la cordillera. El sol refulgía desde el cenit y solo los veleros de algunas nubes bogaban lentamente en el azul del cielo. Escudriñando a izquierda y derecha, el ave experimentó de pronto una brusca sacudida que alborotó su sangre y estremeció todas sus células. A pocos kilómetros de donde planeaba, destacando sus negras siluetas en el fondo de añil, tal si fueran danzarines concentrados en un tablet etéreo, sublime, fantástico. Varios cóndores evolucionaban ágiles, ingrávidos, gallardos. Al ver a sus congéneres que le devolvían de golpe la olvidada identificación de su ser, y como si al fin sus oscuros anhelos se hubieran clarificado, el malco, presa de intensa emoción, pero sin dudar un instante, inclinó el ala izquierda y cambió de rumbo. Y no tardó en unirse a las poderosas aves que, inalterables, majestuosas, continuaron describiendo sus avarescos sobre la serranía. Cuando un macho enorme de alas descomunales comenzó a bajar, el recién llegado descubrió en el fondo de una quebrada el cuerpo exangüe de una llama. Siguiendo el orden que parecía haberse establecido por necesidades de convivencia social, el joven cóndor esperó que descendieran los machos y, colocándose detrás de las hembras, inició a su vez su diestro y galano descenso. En tierra se mantuvo a prudente distancia, reprimiendo su hambre expectante. Las aves del grupo, sin prestarle atención, se pusieron a desgarrar y engullir la carne que trascendía en proceso de putrefacción. Entonces, el malco discreto se acercó y también tomó su parte. Al cabo de una hora, calmado el alboroto del festín, los cóndores con sus buches inflados como rojas vejigas, con sus cabezas y cuellos relucientes de grasa, se quedaron parados, quietos, aletargados bajo el quemante sol de mediodía. Ante la ninguna hostilidad de sus congéneres, es más,
cuando un macho joven le demostró su simpatía con suaves silbidos y una hermosa hembra se colocó a su lado sin recelos, el Malco empezó a sentir que su vida asumía un nuevo sentido. La soledad en la que había vivido hasta entonces acicateó sus contenidas ansias de amistad, predisponiéndole a realizar todo lo que hacían las demás aves bajo la dirección del cóndor viejo. Así la tarde de ese día, luego del prolongado descanso, fue el más empeñoso espantador de auras, halcones y caranchos que importunaban la segunda comilona. Y cuando murió el día y vio que cada miembro del grupo se llevaba en garras o picos un trozo de carne, hizo lo propio y siguió detrás de sus nuevos compañeros que raudos imponentes enzumbaron hacia una lejana montaña. Asentado en una saliente, teniendo a un lado a su amigo y al otro, aunque un poco más alejada, a la joven hembra que le producía indefinibles anhelos, el Malco, ese anochecer, se sintió ni más ni menos que un viajero extraviado, quien después de recorrer angustiado, afligido, largos y soledosos parajes, llega a una posada y encuentra tibieza de hogar, ternura y seguridad. Esa noche, el joven cóndor se entregó al sueño, colmado el ánimo de una dulce paz interior. La mole de basalto, alta, exenta de nieve, en cuyas concavidades se habían establecido las aves, se encontraba a la entrada de una garganta formada por gigantes de granito, que en columna escalonada alzaban al cielo sus crestas nevadas, impolutas, eternas. El refugio quedaba protegido de los vientos y constituía excelente mirador para las aves que podían abarcar con la vista una amplia perspectiva de la planicie. El Malco, al amanecer del nuevo día, animoso, exultante, torció la cabeza de un lado a otro y se puso a observar uno por uno a sus compañeros en un intento de individualizarlos y familiarizarse con sus costumbres. El macho adulto, el más grande de todos, dormitaba en una repisa cóncava a 7 metros de su cabeza. Tenía el plumaje casi blanco y las excrescencias de su cara, curtidas, encallecidas por el tiempo, le daban un arte de viejo caudillo, experimentado, voluntarioso, sin otras aspiraciones que las de volar, comer y procrear. Otro cóndor a su frente, con el ojo derecho infectado, lo que le hacía ser sin duda receloso, malintencionado, le miraba de soslayo. Un poco más abajo, juveniles, galantes, 2 machos, en los que la vida aún no había dejado sus huellas, flaqueaban a una hembra que movía el cuello y los ojos con femenina afectación. En la misma dirección, protegidas por una visera, otras 2 hembras de plumaje desvaído, circunspectas, como si envejecieran con resignada serenidad, se espulgaban sin ninguna prisa. A su lado se hallaba su amigo, que emitió un bronco graznido y le hizo varias venias a modo de saludo. Y a 3 pasos de distancia, acicalándose el terso plumaje, discreta como una doncella, la joven hembra que aguijoneaba sus instintos. Esos eran los seres cuya presencia había intuido y añorado en sus días y noches de angustiosa soledad. Esos eran los miembros de la comunidad a la que se había allegado impulsado por sus ansias de convivencia social. Esos eran sus congéneres con los que se sentía plenamente identificado y lo habían equilibrado en su ser. Con su cuerpo estremecido por una fugaz corriente de placer, dio 2, 3 aletazos y luego se puso a comer tranquilamente,
la carne traída la tarde anterior. Y todo ese día, imitando la actitud de sus compañeros, se mantuvo posado en su refugio, consumiendo las horas, comunicándose, tal vez en su misterioso lenguaje, con Bronco y Naira, que habían empezado a polarizar su límpida, virginal carga afectiva. La gran capacidad de aprendizaje de Malco le hacía actuar de acuerdo con sus compañeros, cuyo instinto de supervivencia les había hecho desarrollar recursos y previsiones para arrostrar sin muchos sufrimientos. Las temporadas de escasez, los acosos del hambre ya no eran torturantes y prolongados como cuando vivía solo, porque la búsqueda de alimentos se realizaba en forma inteligente y organizada. Dividiéndose las áreas de exploración, las aves salían en grupos de 2 y 3 en distintas direcciones y casi nunca pasaban 48 horas sin que alguno de ellos encontrara alguna presa. Y cuando esto ocurría, avisados quién sabe por qué secretas señales, todos los miembros de la bandada no tardaban en reunirse y participar sin mezquindades del festín, llenando sus buches en 2 etapas y llevándose luego sendos trozos de carne. Los cóndores podían ganar otro día de su azarosa existencia sin ninguna inquietud. Esa forma de ayuda mutua mantenía al grupo en relativa seguridad. El Malco, que desde temprana edad y por circunstancias ajenas a su voluntad, había apurado dolores y sufrimientos físicos y otros de índole anímica, dimanantes de su vida solitaria, al integrarse a esa comunidad, empezó a adquirir una nueva visión de su realidad. Inocente, puro, solidario, cooperaba al grupo con una total entrega de sí mismo y se sentía más pleno, más armonizado en su naturaleza con la íntima maravillosa amistad que le brindaba Bronco, su amigo, con idénticas cualidades a la suya. Era como un espejo que le permitía a veces vislumbrar recónditas zonas de su ser. Inseparables, volando por placer o por obligación, o bañándose, o simplemente descansando, habían llegado a entablar una relación diáfana, cristalina, limpia de disensiones, elevada como sus vuelos. Los días del Malco transcurrían así, apacibles, placenteros, llenos de luz y colorido. Pero lo que acabó de cambiar su visión del mundo y colmó su ánimo de éxtasis sublimes fue conocer por primera vez la gracia exultante del amor. Y su iniciación en el arcano que mueve al universo fue sencilla, natural, como el celaje mañanero o como el canto de un ruiseñor.